Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos ma näitan väga lihtsat võimalust, kuidas avada mõnda olemasolevat disainifaili lihtsalt veebibrauseri vahendusel. Ehk siis ei mingit tarkvara installeerimist ega ka mitte mingisugused plugina installeerimist, lihtsalt avan brauseri, sisestan aadressiribale aadressi 360.autodesk.com Vue, ehk siis tegemist on Autodeski poolt pakutava teenusega ja juba võingi alustada endale meelepärase disainifaili avamisega. Ja tõepoolest, rõhk on sõnal meelepärasel, sellepärast et veebibrauseri vahendusel ma näen, et ma saan ligi 50 erinevale failitüübile ligipääsu või siis see toetab üle 50 erineva disainifaili. Ja mõistagi ka on nende hulgas DVG ja RVT failid. Täieliku nimekirja ma näen, kui ma klikin siin vastaval linkil, kuvatakse failiaiendid. Lisaks sellele ma panen tähele, et kui me räägime DVG failist, siis DVG faili juures on osaliselt toetatud ka niinimetatud vertikaal tooted, muuhulgas näiteks AutoCAD Civil 3D. Nii et ka Civil 3D objektid tuntakse ära. Sulgen selle info ja seejärel võin siia väiksesse kasti kas siis tirida endale meelepärase faili või lihtsalt klikkida nupul Browse for a file to upload. Mina valin hetkel disaini faili lihtsalt desktopi pealt DVG faili, klikin Open. Ja pean nõustuma ka siis tingimustega I agree to ja seejärel alustatakse faili üleslaadimist Autodeski poolt pakutavasse teenusesse. Kui fail on üleslaetud, siis valmistatakse see ette, et seda saaks kuvada brauseri vaates. Mõistagi, lihtsamate failidega läheb see asi suhteliselt kiirelt, mahukamatega võib võtta aega. Juhul kui sul on ka võimalus faile redigeerida või siis sõna sekka öelda faili saatjale, siis kindlasti mängib rolli siin ka see, kas selles failis on sellist tühja infot, ehk siis tasub alati paluda saata just nimelt puhastatud faile juba, sest nende avamine lihtsalt on kiirem. Selles näites ma kasutan ühte väga lihtsat projektijoonist. Ma näen, et hetkel vaatan seda DVG joonist 2D vaatena. Vasakul pool on mul valikud 2D view, 3D view, nii et toetate ka 3D vaadet. Võin klikkida siin 3D view peal ja seejärel paistab siit juba ka antud juhul lihtne Civil 3D maapinna objekt. Mul on võimalus kasutada siin kõiki põhi navigeerimise töövahendeid, muuhulgas ka orbit töövahendeid või siis siit kuubiku pealt valida näiteks mõni isomeetriline vaade. Veel kord tegemist on hetkel pigem 2D joonisega, 2D plaanilise joonisega. Ja home peal klikkides alati ma saan naasta siis algvaatesse. Lisaks 2D ja 3D vaatele on mul võimalik vaadata ka paberilehti, juhul kui selles joonises need mõistegi eksisteerivad. Ma näen, et sheets sektsioonis on mul terve rida erinevaid layoute või paberiruume. Võin ka neid vaadata siin samas brauseri vaates. Ja siin siis juba ka ehk siis vastavas skaalas koos kirjanurgaga. Nii et vaba valik, kuidas ma antud juhul siis seda DVG joonist brauseri vaates lasen kuvada. Lähen tagasi 2D view peale. Mul on ka tuttavad töövahendid juba A360-st. Siin all riba peal on terve rida erinevaid nupukesi. Muuhulgas saan ma kontrollida kihtide kuva esitust, layer manager, nii et mul on võimalik kihte sisse välja lülitada, filtreerida. Ma saan ka infot objektide kohta või siis objekti parameetrite kohta. Selleks ma näen, on mul nupp properties. Kui ma suurendan näiteks mingisse krundipunkti ja võib-olla valin siit mõne objekti, siis ma näen, et ka kuvatakse selle objekti parameetreid. Antud juhul tähistab see krundi perimeetrit ja ma näen, et aha, selle suurus on natuke üle 1000 ruudu. Mul on võimalik seda faili ka hiljem edaspidi uuesti vaadata, ei pea uuesti üles laadima. Ma saan nii-öelda selle linki salvestada, klikin siin ülal nurgas click here ja seejärel panen näiteks enda e-posti aadressi, kuhu see link siis saata. Ja seejärel saan ka edaspidi seda sama joonist lihtsalt linki vahendusel brauseri vaates vaadata. Panen hetkel enda postkasti, submit ja ma panen tähele, et see link on aktiivne kuni 30 päeva. Juhul kui ma olen linki just kui salvestanud, siis tekivad ka siia üles veel lisa võimalused. Saan näiteks selle linki lukku panna või nii-öelda kustutada deactivate või siis jagada teiste osapooltega. Mul on ka siin all väike võimalus collaborate töövahendi näol, kus siis on võimalik selle linki saajatel, nägijatel ka märkuseid külge panna lisada. Ja lõpetuseks vaatame, mis moodi see link on mulle siis e-postile ka saadetud. See tuleb siis minu poolt eelnevalt siiastatud postkasti aadressile ja seda on juba võimalik siis vaadata ka näiteks Nuflis või Tahvlis, ehk siis oluline on, et selle seadme brauser või veebilehitseja on WebGL 3D
toega. Nii et veel üks mugav viis, kuidas faile kiirelt avada vaadata ja võib-olla kontrollida mingi olulist parameetrit suurust. Head testimist!